Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Nah, jani tas iraga di ngiring jagat girang. Ngiring pamargan Ida Nasi Bratani Pakulun. Wala nateng. Asih kinarsa kapicayan kata bibi. Ngawe kayun nekalintang. Bener saja nyegah baos nyanyi tu. Jani mai raga mataki-taki. Kemo iraga tangkil majeng ring Hyang Betari ngenang pangida. Ngetelan damel wacana teken pamuputang iraga. Saja tu, Mak. Kengken pacang Sudarman iraga jadi sisia utama kita, Mak. Sayuang. Samping ngrered wibawa Ida Hyang Betari. Bener. Ulian inuh, ulian gelah. Jadi paling menang jalan tangkil Ida. Nah, yén kéto dada bani bangga ini. Yén kéto, dalam janji jua dada. Iya, oke, berasa, berasa di bani lo. Nah, sugra singgih pakulun titiang Ratu, sesuunan titiang. Durusang, durusang Ratu Mega Ratu, Hyang Betari. Titiang sareng adin titiang I Luh Arum sampun siaga ritatkala pamedal Palungguh Cokor I Ratu. Durusang, durusang. Durusang Mega Ratu.